Boost, boost. Boost, boost, boost. Boost Casino. Boost Casino. Boost, boost, boost. Boost, boost, boost. Boost Casino. Boost Casino. Eesti Esu. Saadet toetab Boost Casino. Tere, head Eesti Esu vaatajad, kuulajad. Tere, kindralmajor Enno Mõts. Tere, Taavet. Kuulajate vahel läheb loosi Enno raamat pealkirjaga Poiss, kes tõi välja päikese. Selle võitmiseks jätke siia video alla kommentaar ja vastake küsimusele. Ja küsimus, selle ütleb Enno ise. Kas sõjanduse õppimine õhutab sõdasid? Väga hea, selle üle saate siin kommentaariumis arutleda ja siis hiljem paneb Enno oma autogrammi siia sisse ja nädala pärast siinsamas kommentaariumis valime ka ühe võitja, kes saab selle raamatu. Enno, mida tähendab kindralmajor? Kus seal rivistus see ametinimetus on? Auastmete järgi on veel 2 kindral auastet. Ehk siis ta on ikkagi seal üsna lae all. Pronksi kohal. Ja Eestis tegelikult on ta tegelikult hõbeda koha peal. Sest et üldjuhul meie kaitseväe juhataja on kindralleitnant, nagu ta ka täna seda on. Et pigem erandkorras on ette nähtud kindrali auaste andmine. Aga seda erandit on meil viimaste kaitseväejuhatajate puhul rakendatud. Tõsi, see tuleb seal tõesti viimases teenistusfaasis. No seda ma mõtlengi, et võib-olla paari sõnaga räägid, mis sa üldse igapäevaselt teed? Ja ma töötan NATO-s ja Euroopa Liidus sõjalises komitees, neis mõlemas on olemas sõjaline komitee ning olen seal niinimetatud sõjaline esindaja, võiks öelda tegelikult kaitseväe juhataja esindaja. Nii et igapäevaselt siis need komiteed vaatavad läbi sõjandusega seotud pabereid, ettepanekuid, plaane ja annavad neile oma sõjalise hinnangu, et otsustuskogud, suursaadikute kogud saavad plaanid siis heaks kiita või tagasi lükata. Nii et sõjalise nõu andmine ja see on siis kõik vastavalt kas NATO riigid või siis vastavalt Euroopa Liidud. Konsensuslikult siis selle sõjalise nõuande kokku panevad. Väga keeruline asi tundub. Silme, et tekib pilt sellistest vana aja, antiikaja filmidest, kus tandem läheb kuhugi linna alla, pannakse püsti tohutu laager ja see on üks kõige uhkem telk või selline, see on kuningatelk on ju, ja siis kuningas ja tema nõunikud kogunevad sinna laua taha ja hakkavad seal kaardil liigutama nuppe ja näitama ja siis kuningas otsustab ja nõunikud annavad nõu, et ärme ikka siit lähe või ärme seda üllatusmomenti tee. Et see assotsiatsioon võiks täitsa pädeda tolles ajas. Täna tegelikult ju kuningad lahinguplaane ei tee ja sõjaplaane ka mitte. Et selleks on ikkagi väejuhid olemas ja nemad toimetavad tegelikult meie, võiks öelda all, aga mitte üldse pahas tähenduses, sõjalis operatsiooni tasandil, aga sõjalised komiteed rohkem teenindavad juba sõjalis-poliitilisel tasandil, nii et me suhtleme küll nii-öelda kuningatega, aga ei lähe ise lahinguväljal vägesid juhtima. No, tutvusin sinu, ma ei tea, kas see oli eelmine raamat, mis sa mulle saatsid, Isetuse jõud on ju, kus sa siis rääkisid läbi vibu laskmise praktika, just kui sellist sõdalase mentaliteeti natuke avasid ja sealt lõike lugedes mul tekkiski natukene see küsimus, et kas üldse on olemas sellist maailma, kus ei ole sõda, et kui me elame nii duaalses maailmas on ju, kui mõelda sõja ja rahu peale, siis see tundub niivõrd paratamatu süsteem, et meil on kuu ja päike ja must ja valge ja siis kas sinu hinnangul siis on olemas siuke maailm, kus on
rahumärgid ja pikad juuksed ja värvilised prillid ja rahu valitseb maa peal. No ilusti tõid näite välja, et see on lillerahva utoopilises maailmas, et konfliktid on igapäeva osa ja riigi valitsemistes on sõda üks arsenal, mida kasutatakse ja oleks naiivne nii-öelda kukkuda sellesse lille inimeste unistussesse utoopiast. Selle kohta võiks öelda, et põrgutee on sillutatud headest kavatsustest, et inimloomus on siiski midagi muud. Ja raamatu pealkiri oli Isetuse loits, sest ma seal ma lahkan sõdalase filosoofiat ja kuidas jõuda ja mis asi üldse on sõdalane. Selle kohta on ka üks kuulus väljend, millega sa oled kindlasti tuttav, et parem on olla, kuidas see ongi, et parem on olla sõdur aias kui aednik sõjas vist või kuidagi niipidi see on ju, et see viitab justkui sellele, et sõjaõpetusele ja valmisolekule ja asjale, et valmisolek justkui olekski nagu natukene siuke rahu eeldus, on ju. Aga inimloomusest rääkides siis, et mis on sõda või kuidas sa defineeriksid sõda, see on konflikt ja siis veel, kui sealt mulle tundub nagu veel allapoole minna, siis ongi siuke inimloomuse asi, et meie maailma valitseb põhimõtteliselt tugevama jõud või siis vägivald on ju. Et kõik on ju kõik on nii seotud vägivallaga, kuigi me seda võib-olla igapäevaselt, kes me siin soojas kontoris sooja kohvi joome, et me ei näe seda, aga põhimõtteliselt, et kui sa kutsud kellelegi politsei, siis politsei teeb küll ühe hoiatuslasu enne õhku, on ju, aga politsei jõud baseerub nagu vägivallal. Ja ma olen tegelikult sellega nõus, see eeldabki sellist süvatasandile minemist, et selle väitega nõustuda. Et tegelikult jah, on hierarhiline süsteem, esiteks ka see, ilma hierarhiata platool ei ole nii head ega halba, järelikult ei ole ka arengut. Nii et hierarhia on oluline, et üldsegi tekiks areng ja jõud on nagu üks, jällegi ma ütleksin ikkagi loov ja loomupärane selline kategooria, et igapäevaselt me seda tõesti väga hea, ei näe vägivalda, aga kord on siiski kehtestatud nii-öelda keelde ja karistuste ehk jõu printsiibile. Jah, see kuidagi, kui võttagi hästi pulkadeks lahti, siis mulle tundub, et tulebki väga selgelt välja, kui instinktidel baseeruvad rääkivad ahvid me oleme, et kui mõelda nagu mingisuguse suure sõja peale ja sealt tullagi tagasi vägivalla juurde, et ma ei tea, 2 riiki ei jõua omavahel mingisugusele kokkuleppele, üks tahab seda, teine tahab teist. Meie uudistest me vaatame ja seda, et ma ei tea, läbirääkimised olid keerukad ja lükkusid edasi võib-olla ja siis jälle tuuakse mingid uued punktid ja asjad, aga lõpuks, kui see asi nagu piisavalt kaugele ajada, siis tulebki ju, üks riik ütleb, et ei, et me teeme siis niimoodi, nagu me tahtsime, et meil on jõud taga, on ju. Ja mingis mõttes on ehmatav, kui väiklane on selline kõrgetaseme poliitika. Ja täna me tegelikult näeme seda Ameerika, Euroopa suhetes. Et see on puhas väiklus, mis toimub, et mõõdetakse tillipikkuseid ja kumbki pool nii-öelda ei suuda järgi anda vahepeal. Et ehmatav natukene lausa, et kuidas sellist maailma seisu mõjutavat poliitikat tegelikult nii-öelda ajendavad isiklikud solvumised ja soovid ära teha kellegile, teisele isikule. Et see on pisut ehmatav, aga nii see on. Ja selline et ongi, et see suur poliitika ongi täpselt, nagu sa ütlesid, sama väiklane kui võib-olla mingid igapäeva jagelused meil, ma ei tea, tänaval või poe järjekorras, et kes eespool oli või midagi sellist on ju. Et see panebki mõtlema,
et on justkui eeldus, ütleme, et meil on mingid juhid, demokraatlikud valitud juhid, kes kuidagi lähtuvad mingisugusest kõrgemast moraalitunnetusest, juhtides siis suuri rahvamasse, aga see ei ole absoluutselt niimoodi, et see on tillipikkus, nagu sa ütlesidki, on ju, ja siis lugedes võib-olla selliseid, selle kindlasti sa oled lugenud selle Marcus Aureliuse see meditations või iseendale on see eesti keeles, on ju. Et siis tekib tunne, et meil võiks olla mingid ülitargad mingisugused filosoofid eesotsas, kes tõesti nagu, ma ei tea, näevad suuremat plaani ja mõistavad ja oskavad nagu seal teha neid õigeid otsuseid, on ju, aga see ei ole reaalsus. Mul on Aurelius pooleli ja ma tunnistan, et ma natuke olen pettunud selles raamatus, sest ta kordab väga palju. Ma lootsin seal rohkem arengut, aga väga palju kordust on, aga need põhimõtted ju on tõesti väga tabavad. Aga meil ju ei valita neid kõrgeid poliitilisi juhte mingisuguste eetiliste ja moraalsete väärtuste baasil. Et Eestis on ka näited, kus ministriks on tõusnud sisuliselt haridusteta ja kõlbeliste normideta inimesed. Et see on nüüd teine kategooria, või selline elutõde, mis ühelt poolt see on ju reaalsus, me peamegi sellega leppima ühelt poolt, aga leppimine ei tähenda allaandmist. Et me peame ikkagi otsima paremaid lahendeid ja paremaid inimesi, aga nii see on. Aga mis puudutab sõdalasteed ja ütleme kas või kindraleid, siis kindraliks ei saa nii-öelda üleöö. Et minu teenistus tänaseks jookseb 34. aastat, seal on väga spetsiifilised haridusnõuded all ja sõjalise kvalifikatsiooni tõstmise koolitused, ja mis eeldab veel omakorda teenistuskogemust, staaži, praktikat ja nüüd läbi kadalipu sind valitakse välja, et tõusta kõrgemale. Nii et ma väidan, et selline professionaalne pädevus elukutseliste sõjaväelaste seas on natukene, ütleme siis, testitum, enne kui edutamisele minnakse. Et sa ei saa kõva reklaamkampaaniaga, ei saa lihtsalt nii-öelda osta endale mingisugust auastet. Jah, ei saa. Ja see poliitikas on see tõesti väga suur selline turundus- ja reklaamiprojekt ka, et mis mulje sa endast välja poole jätad, aga kas selle mulje taga on ka päris sisu, ei olegi võib-olla kõige olulisem. Et see kuvand on, poliitikas on see muidugi kõik, on ju. Ja ilmselt ka väga suuresti nagu sõjanduses, et ütleme enne, kui jõutakse siis vägivallani, on väga oluline, mis mulje sa enda vaenlasele jätad. Et see on mingi, ma ei tea, gorillade kontseptsioon on ju, et võib-olla nad ei lähegi kätt peale kokku, aga kui sa lihtsalt näitad endast suuremana, siis sa võid selle vägivalla ära hoida, on ju. Ja igast trikid, ka mingid vanad sõjatrikid, et kuidas ma ei tea, kogu sõjavägi pandi pasunaid hüüdma, et jääks mulje, et sõjavägi on palju suurem tegelikult ja hirmutada vastast, on ju. Et see on ka siuke psühholoogilised sõjavõtted, on ju. Ja täiesti nõus. Heidutus, me ütleme nüüd selle kohta peenemalt. Ja aga oluline on, et lisaks suurtele sõnadele ja helile on ka päriselt vägi ja et siin bluffimine mingil ajal tänapäeval ei tööta. Et võib-olla Sun Tzu ajastul ja sealt edasi sai paremini bluffida. Täna on ikkagi üsna selge ka meie idanaabril, kui siia tulevad mingid väed, et kas nendel vägedel on reaalne võitlusvõime ja vahendid ja varud olemas. Ma olen kindel, et nad teavad seda üsna hästi ja lihtsalt loosungid, et oi, me võitleme, et seda on ka vaja, aga kõige parem on ikkagi demonstratsioon, reaalse väe näitamine, et see on nagu heidutus. Ja selle paradoks on muidugi see, et kui heidutus toimub ja heidutuseks on vaja ressursid alla panna, siis rünnet ju ei tule. Ning pärast opositsioon ütleb, näed, raiskasime raha,
hirmutasite meid, tegelikult petsite, sest vastane ju ei rünnanud. Et selline paradoks. Ja siit ja omakorda ongi väga lihtne selle sõdalase ja aedniku võrdluse juurde tagasi jõuda, on ju. Üks ilus lugu on, vabandust tahet. Räägi. Samurai, üks ülbe upsakas samurai polnud rahul teenindajaga ja siis kutsus ta duellile. Ja oli selge, et sellel venikesel ei ole võimalustki eluga välja tulla. Aga ta keskendus oma tegevusele, serveeris samuraile täieliku pühendusega teed ja alandlikkusega ning samurai mõistis oma viga, et nähes nii perfektset tee teenindamist, sai aru, et tema oli ülbe ja upsakas ja taandas ennast ise sellest duellist. Et see on selline tee filosoofia, nüüd me räägime nii-öelda liikumise teest, mis nagu Jaapanist on väga palju tulnud aga saab kasutada igal pool mujal eluvaldkonnas, et keskendu oma kutsele ja tee seda niivõrd, kui palju võimalik on perfektselt. Ja siis on maailm rahulikum. Jah, enne kui sa ütlesid, mainisid sõna bluffimine, siis mul tuli meelde, ma ei mäleta, kelle ütlus see on nüüd, aga kirjeldamaks siis suurt pilti, et Hiina mängib malet ja USA mängib pokkerit, et nagu suurel globaalmaastikul oli siuke võrdlus. Aga viidates sellele nagu, ütleme siis sellele, et võib-olla kui pikalt ette vaadatakse asju, on ju. Et mõned, ma ei tea, riigid ja võib-olla ka ühiskonnad äkki mõtlevad tõesti nagu palju pikemates ajaskaalades, kui siin läänes on igast valimistsüklid, mis seda kõike mõjutavad, et see on kuidagi hästi-hästi pisikeseks läinud, on ju, et peasid on, ma ei tea, see aasta on meil kõik hästi ja siis edasi vaat ei ole, mis siis saab. On mänguteooria, mis ütleb, et kui sa mängid võidu peale, mis täna nii-öelda valimistsüklis toimiv poliitika suuresti teeb, et siis see on eksitav, et sa tegelikult riskid nii-öelda kaotusega. Et tegelik mäng peaks käima mängus püsimise peale. Et see on nii-öelda strateegiline ja riigi juhtimise tasand. Mängus püsimine on võit omaette. Jah, siit võibki nagu, see hakkab nagu niivõrd krussi läheb kogu see asi on ju, et ütleme, kui on mingisugune poliitorganisatsioon, kes tahab saada võimule, mängib just kui näiteks valimistel võidu peale on ju, siis muidugi võiks ju seda hakata põhjendama, et võit on kõige olulisem selles plaanis, et luba ükskõik mida kokku, vähemalt sa saad midagi teostada. Versus siis see, et sa võib-olla pead silmas pikka perspektiivi ja sa kaotad võib-olla sellise otsese kohese populaarsuse on ju. Oled küll mängus, aga äkki selleks ajaks, kui sa nagu nii-öelda püsid küll mängus, aga selleks ajaks, kui sina pukki saad, on juba asi nagu nii võssa keeratud, et siis on juba nagu raske päästa on ju. Ühesõnaga siuke propaganda võib-olla põhjendus natukene, et mingis mõttes, kui kõik mängivad mingisuguse populaarsusvõistluse peale, on ju, siis on raske seda nagu ka mitte kaasa teha, sest muidu võibki olla see, et sa langed mängust üldse välja. Ja, saan aru, et ega see ei ole lihtne, et see on kompleksne süsteem ja siin on väga mitmedimensionaalne lähenemine vajalik. Aga lõpuks, eks ole, mingid lubadused tuleks ka ära täita, aga valija peab olema kriitiline. Et mõned lubadused on ikkagi üsna õhku visatud, väga-väga populistlikud. Nii palju siis poliitikast. Just, ja selles mõttes on alati, ütleme näiteks võrdluseks see meediamaja, kus me praegu oleme, et kõige parem ja sõltumatum meediamaja on rikas meediamaja, kellel on palju raha, kes ei pea nagu võtma igalt poolt vastu, mis iganes on, et kui seda mõtet laiendada rahvale, kui rahvas ei pea muretsema põhimõtteliselt katuse ja toidu pärast, on ju, siis võib-olla neil on aega ka nagu pikemalt asju plaanida,
aga kui on nälg ikkagi majas, siis nii kui see, kes leivapalukest pakub, on ju, sealt käest on võib-olla nagu kohe kindlam haarata, et ühelt poolt ilmselt küll, et aga Jüri Lotman on öelnud, et raskused on vajalikud intelligentsi väljakujunemiseks. Et kui on heaoluühiskond, siis milligipärast õnnetunne väheneb ja tekivad hoopis mingid libaprobleemid, millega jauratakse ja see kummitab vahepeal meil ka juba välja, et nagu väärtussüsteem kuidagi laguneb ära ja irdub kuidagi väga, väga väärakaks kohati. Et ma arvan jah külmalt, või kalgilt, et inimesed peavad natukene kannatama. Aga see ei ole selleks, et nad kannataksid, vaid see on selleks, et nad hakkaksid järgi mõtlema, mis on päris väärtussüsteem. See on tõsi ja seda ma olen tihti ka ise mõelnud, viimati kuulasin minu arust seda Rain Lõhmuse intervjuud, kus ta lubas on ju seal oma töötajaid 10% aastas välja vahetada ja siis sellest tekkis kõva selline mingi teema, et issand kui karm ja julm juht on ju. Aga minu arust ütles ka päris hästi, et meil on siuke ümberjagamise ajastu, et keegi nagu mingi suure innovatsiooniga väga välja ei tule, või vähemalt üleüldse, kui vaadata kogu Euroopat näiteks on ju, et siis mul tuli alati meelde see klassikaline ütlus, et mingi et kõvad mehed loovad head ajad loovad pehmed mehed loovad sitad ajad ja sitad ajad jällegi omakorda loovad kõvad mehed, et me olemegi kuskil seal selle ringi peal, et meil on nagu elu on tegelikult nagu nii hea, on ju. Ja siis ongi mingid pseudoprobleemid tekivad ja asjad, et inimestel on tegelikult nagu kõik siuksed kannatusvajadused on kaetud, on ju. Ja siis meil kuidagi aju ikka otsib tegevust ja siis hakatakse mõtlema igasuguste ma ei tea, mingite roheprobleemide ja sooprobleemide ja mis iganes asjade peale, mis on tegelikus nagu suures plaanis ongi siuke puder on ju, mudru. Jah, et ma tunnistan, et on olemas individuaalset traagikat ka täna, eks ole, aga suures plaanis jah, suures plaanis elu on hea, võrreldes ajastutega tagasi ja ideoloogia on väga ohtlik fenomen. Et see on, mis on rohkem nagu ajupesu laadne ja väga türanlik, lausa terrorlik kohati, kus tuleb nii-öelda sõnavabaduse kallale ja faktide vastu. Et need on küll, ma arvan, üsna kehvad tendentsid. Rääkides kannatustest, siis üks minu sugulane Mehi Seinsaar on öelnud mulle, ta kunagi ütles seda, et üks õige luuletaja peabki kannatama, muidu sealt ei tule midagi, et mis on seotud selle ka tihti levinud mõttega igasugustest näiteks boksi tšempionitest, kes on tulnud väga raskest kohast, saanud tšempioniks ja siis kui tšempioniks saad, siis on ongi mugavusajastu, on ju. Et siis sa ei lähe iga hommikkel 5 jooksma, kui sa villas elad. Et siis võib-olla mingi nälg kaob ära, on ju. Ja rääkides üldse kirjanikest ja kirjandusest, siis on põhimõtteliselt see sama teema, mis me poliitikast rääkisime, et tihti peale võib olla väga sisukas kirjanik, aga tema anne ei peegeldu selles, et ta väga hästi ennast müüb. Ja siis on mingisugune pigem müügimees, kes tegelikult, ma ei tea, kui siin vaadata mingid kirjandusmaastiku siukseid mägesid, siis tipus on hoopis see müügimees, mitte kirjanik, kes on ju kannatab ja külmas mingit tohutult elumuutvat romaani kirjutab. On ju. Aga räägi, see on ilukirjanduslik teos, eks ju? Ja see on mu esimene ilukirjanduslik teos. Ja. Et kindralmajor juturaamatut kirjutab, see on üsna harukordne asi, et kuidas sa selleni jõudsid? Kindralmajorina, ma arvan, see on ainukordne asi. Et ma ei tea, et üldse oleks läbi Eesti ajaloo või ajalugude tegevteenistuses olev kindral väljastanud ja kirjutanud raamatuid. Aga ohvitseri, kes on raamatuid kirjutanud ilukirjanduslikke, neid meil veel on. Neid veel on, mitte veel, vaid neid jagub. Ja. Aga mina hakkasin kirjutama ka sellisest sundusest.
et ja mu nii-öelda esimene raamat on tegelikult pigem õpik ja lihtsalt füüsiliselt ei suutnud nii palju rääkida erinevatele õppegruppidele, ma pidin hakkama kirja panema. Ja siis ma lõpuks tegin sellest raamatu. Ja mu teine raamat tegelikult oligi vibulaskmine ja sõdalasfilosoofia, kuna ma aktiivselt mingi periood tegelesin vibulaskmisega, lasin toas, et saaks aasta ringselt lasta talvel, ei pea kuskil minema, siis sai toas lasta 6 meetrile ja siis suur tuba on sul siis, jah? Avatud köök, siis igat enne lastu siis hüüdsin, et lapsed, andke tagasiside, ma nüüd lasen. Ja siis lapsed pidid kuulutama telekas, et nad teavad ja siis ma tegin oma ühe lasu. Ja samal ajal tegin väga palju märkmeid ja siis neid märkmeid kogus paganama palju ja mulle siis koorusile arusaam, et paganat selle võiks kirja panna ja üldse pidin tõdema, et ei ole olemas sõdalasfilosoofiat tervikuna käsitlevat teost eesti keeles ja ma julgen väita, et ma ei ole ka seda inglise keelest leidnud. Võib-olla mingi 3. keeles on, aga nii et siis kujunes sellest omakorda põnev väljakutse mulle endale kokku panna selline kontseptuaalne terviklik materjal. Ja sealt edasi oli veel üks raamat vahel, aga siis tuli selline nälg hakata ennast testima ka ilukirjanduse peal ja ma pean tunnistama, et see oli kõige suurem pähkel. Et selliseid üksikuid mõtteid või siis ütleme peatükkesi leiaks palju, et kirjutad 5-6 lehekülge, aga kuidas ikkagi kõik see pikaks tervikuks üheks looks kirjutada, nii et seal oleks ka mingi dünaamika ja võib-olla põnevamad karakterid. Ma nägin ikka oma palju vaeva ja nüüd ma hindan kirjanikke selles võttes rohkem, aga siiski meil on ka väga palju ajaviitekirjandust. Nüüd ma teen sellist võib-olla sõnamängu ja ongi väga raske leida sellise lihtsa kirjanduse keskelt midagi paremat ja sügavamat ja kihilisemat. Ja tõsi on see, et rahvas ostab pigem seda ajaviitekirjandust rohkem. Aga jällegi targad inimesed on öelnud, et kerge lugemine on aja raiskamine. Et natukene peaks raamat ka panema mõtlema ja minu meelest raamat, tegelikult jällegi paljud targad on seda öelnud, annab elukogemust. Et kui sa loed hea raamatu läbi, siis sa saad just nimelt elukogenumaks. Sest et lugeja ju tegelikult elab tegelastana selle žüsee läbi, tunneb samamoodi need asjad kaasa ja aju on selline põnev huvitav asi, et selle saab ära petta, et ta ei erista, kas see toimub päriselt või sa kujutled seda ette ja keha reageerib. Me vaatame õudusfilmi ja ihukarvad tõuseb püsti ja väriseme ja nii edasi, kuigi see kõik on ju tegelikult ju nii-öelda pettus, et see päriselt ei toimu. Ja selles mõttes on see kogemuse asi ongi, mulle tundub, et on hästi seotud ka sellega, et ütleme, kui praktiliselt võtad kätte, isegi kui see on mingisugune täiesti mõttetu ajaviitekirjandus, siis selle info nagu tarbimise kiirus on hoopis teine, kui vaadata, ma ei tea, uudiseid või videot või filmi on ju. Et sa ikkagi lood selle kujutelma peas, tunned neid emotsioone, mida tegelased, aga sa tarbid seda mingisugusel mõistlikumal tempol, et sa loed lehekülje kaupa, on ju, mitte sa ei saa nagu 10 sekundiga TikToki videost kätte seda, võib-olla, ma ei tea, kuidas nagu emotsioone täpselt mõõta, aga võib-olla sa saad sellest 10 sekundilisest videost täpselt sama suure sutsaka kätte, on ju, suures plaanis, aga see, et sa oled näiteks raamatut nädal aega järjest lugenud ja niimoodi kulgenud koos raamatuga, et siis see mõjub kuidagi rahustavamalt kindlasti, on ju. Ja, need katsed on tõestanud, et õhtune lugemine rahustab, on nagu meditatiivne ja parem kui ka tee joomine, nii spetsiifiliselt on niimoodi välja toodud. Aga ma arvan, need on täiesti erinevad formaadid, see sama 10 sekundi klipp või siis raamatu lugemine.
et isegi mina tunnistan, et kui ma vaatan videoklippe, mis on näiteks 10-minutiline ja sealt ei hakka seda pointi välja tulema, siis ma lõpetan ära. Teiselt poolt, kui ma vaatan neid samu podcast'e, mille ma nüüd avastasin üsna hiljuti enda jaoks, siis ma võin seda tund aega rahulikult kuulata seda podcast'i, see on hoopis teine dünaamika. Ja raamatuid mulle meeldib lugeda, sest et see on ka teine dünaamika, sa lähed sinna sisse ja sa kulged ja veel kord sa oled seal, sa samastud nende tegelastega, et sa elad seda läbi, aga TikTokis ma ei ela seda läbi. Seal mulle antakse mingi nii-öelda fakt ühel või teisel moel ja kui see fakt ja see point ei tule, siis ma lähen edasi, et mis te moljutate, mis te viitate mu aega. Ja ma lihtsalt mõtlengi selle peale, et tarbimise mõttes, et mida inimene teeb, et näiteks kas meelt lahutada või siis, ma ei tea, uusi teadmisi saada, on ju. Et ongi erinevad inimesed, mõni näiteks ainult tarbib, on ju, TikToki, aga ma ei tea, tal on seal mingisugused inseneeria videod või mis iganes, on ju. Mõni loeb raamatuid ja mõni kuulab podcast ja nii edasi ja ilmselt kõigil on see mingisugune segu kõigest, on ju, kes teeb rohkem üht, teine vähem teist, on ju. Aga jah, ma olen ise mõelnud ka nagu ilukirjanduse peale, kui ma lugesin natuke Isetuse loitsu, on ju, siis seal ma nagu märkasin, et üks asi, millele ma olen ka mõelnud tihti on see, mida kirjutada versus see, kuidas kirjutada, et ma olen ise siuke keelefriik, on ju, et mulle pakub ka mingisugust naudingut lihtsalt siuke huvitav keelekasutus või äge lause ehitus või mingi selline asi, et muidugi kõige parem on siis, kui see mida on seal ka olemas, on ju, et seal on mingi väga hästi keelt kasutatud ja point on ka taga, on ju, aga mõnikord isegi point, kui seda ei ole, aga on huvitavalt kirjutatud, siis ma saan ka sealt mingi naudingu kätte, on ju. Et sinu laused olid ja muidugi sellised väga, ma ütleks, et sõjaväelaslikud, väga täpsed ja oligi nagu, või kogu see jutt on ju vibu noole täpsusest ja kõik on siuke, iga sõna on loetud, on ju. Ja selle nagu tippvorm, siuke sõnateravuse tippvorm ongi võibolla haiku, kus on nagu väga täpselt paika pandud üldse mitut sõna või silpi sa võid kasutada, on ju. Ja see on mul alati, ma ei ole nagu väga palju luulet lugenud, aga luuletuse puhul see on mulle tundunud alati, et tegelikult see luuletuse kirjutamine on siuke, just kui selle haiku peale mõelda, siis see ongi selline Jaapani mingi eritäpsus, mingisuguse noa teritamine läbi aastate, et sa nii vähesega suudad siis nagu põhimõtteliselt sinna TikToki klippi suudad terve selle mingi romaani või mingi mõtte või elu tõe sinna kirja panna, on ju. Aga sa oled ise ka luuletusi kirjutanud, on ju? Jah, olen küll, aga ma ütlen vahekommentaari või sul on nii palju punkte, mida tegelikult millest rääkida. Sa lugesid valet peatükki siis, kui sa hakkasid nootest lugema. Ja, et sa oleks pidanud lugema ikkagi seda sõdalase teemat. Ei, ma lugesin siit-sealt nagu igalt poolt. Ja. Et mul on vastupidi öeldud ka mõnikord niimoodi, et ma räägin liblikate keeles. Ja selle sama raamatu osas, seal NATO-s väga paljud teised liitlaskindrid on proovinud või küsinud, kas on inglise keeles ka olemas, et mis see siis ära ei ole, et tänapäeval paned telefoni translate'i peale ja nii-öelda loed selle kohe inglise keeles ümber ja ma katsetasin, et ei nii ei saa. Tehisintellekt täna ei ole võimelised ümber telkima, ma väga palju mängin tegelikult sõnadega. Ja neid ei saa ümber tõlkida. Näiteks võtame sellise fraasi nagu vägivald peab transformeerima väe valdamiseks. Seda ei saa inglise keelde ümber tõlkida. Et ainult eesti keeles need sõnad niimoodi mängivad. Või siis, et kuidas eesti keeles on eluring põimunud. Meil on sõnas haud, meil on sõnad haud ja hauduma. Jällegi sõnamäng, mida ei saa inglise keelde niimoodi ümber tõlkida. Ja mõtlen vahel, et ma ei mõelnud ja täpselt seda, et sul on lühidad sõnad või see, et näiteks ma lugesin vaimu, meele ja hinge peatüki, kus on nagu väga-väga sõnamänguliselt ja välja toodud, aga see on nagu väga täpselt
et noh, sa oledki nagu selles mõttes täpne, et sa võtad selle sõna kinni on ju, ja siis sa ikkagi mängid nagu selle sõnaga väga-väga nagu täpselt on ju, et see ei ole jah, et kõik on 3 sõnalised laused on ju, seda ma otseselt ei mõelnud. See on nüüd klaaritud, aga aitäh sulle ja et üksteist mõista peab taksonoomia paigas olema. Et me kasutame küll samu mõisteid, aga pahatihti erinevates tähendustes. Nii et ma olen proovinud nagu selgitada juurde, mida ma selle või teise sõna all silmas pean. No ma toon praegu lihtsalt näite, et kõik on nõus, kui me ütleme, et naiste õiguseid on vaja kaitsta. Kõik on nõus, aga kui me hakkame täna defineerima naist, siis pagan, meil läks käest ära, sest et meil on täitsa erinevad definitsioonid olemas ja ei hakka seda rohkem lahkama praegu siin. Aga haiku, ma olen suga täiesti nõus, on kõrgem vorm ja et see ongi täpselt nagu sa ütlesid, et kuidas sa nii minimaalselt kui võimalik suudad öelda oma pointi ära ja see ongi tegelikult üks perfektsionismi näitaja, et kõik üleliigne on maha kooritud, et alles jääks ainult essents. Et see nõuab väga palju mõtestamist ja mõtlemist, et see eeldab aja maha võtmist. Et me peame eristama mõtted ja mõtlemise. Et mõtted jooksevad pahinal kogu aeg meie peas, aga see ei ole tegelikult mõtlemine. Aga haiku, mis nii-öelda terve kontseptsiooni suudab välja käia väga, väga väheste sõnadega, eeldab mõtlemist. Ja selles mõttes on ka, et kui sa mainisid enne, et tegelikult ei pea olema iga raamat kuidagi kergesti tarbitav, et mõeldes mingisugust, ma ei tea, klassikute ja suurteoste peale, mis ongi nagu suured piiblid, paksud raamatud on ju, aga mõned romaanid lihtsalt on või see inimene kirjutab niivõrd tihkelt, et tegelikult seda ei olegi võimalik väga kiiresti kuidagi lugeda, kuigi seal võib-olla jookseb selline hoogne stsenaarium ja lugu käib on ju, aga sinna vahele nii palju nagu pandud juurde ja keele küsimus on tõlkijate töö on ikka tohutu töö ja meil tehisintellekt küll sellele praegu lähedale ei saa, et see ongi see keele küsimus on hästi huvitav, et eesti keel on tegelikult minu väitel ka väga-väga väljendusrikas ja nagu sa ütlesid, siin on erinevad seosed ja põimumised ja asjad, mida mõistame ainult meie ja meie all ma isegi mõtlen võib-olla inimesi, kes ongi harjunud lugema või kõik ei pööra tähelepanu võib-olla sellele, aga seda kuidagi teise keelde ümber panna on tohutu töö ja siis sealt tekib üleüldse see küsimus, et mis raamatut sa siis loed, kui sa loed eestikeelset piiblit, on ju, et kui palju seda on nagu ümber tõlgitud ja kui isegi meil on praegu nagu raske mingit ühte lauset inglise keelde täpselt panna niimoodi, et see mõte täpselt jõuaks niimoodi kohale, on ju, siis jah. Ja, täiesti nõus. Hea tõlketöö nõuab ju väga head keeletunnetust nii võõrkeeles kui ka siis emakeeles. Et sellist masinlikku tõlget ei saa teha. Ja meil on sellist välismaa fetišit paganama palju ja me ei taha seda tunnistada või keeldume tunnistamast. Ma arvan ka, et eesti keeles on võimalik ennast väga hästi väljendada, lihtsalt tuleb ennast harida. Et haridus ei ole võõrkeele oskamine ainult emakeele arvelt, vaid haridus on kõigepealt tunne oma emakeelt ja siis nüüd oska ka võõrkeelt. Ja lugemine kindlasti aitab kõvasti kaasa keele tundmisele. Ja, kindlasti. Ja eks igaüks peab oma nii-öelda lugemisžanri leidma, aga kui me usume seda, et lugemine arendab, siis võib alustada lihtsamast ja siis kunagi jõuda ka kaugemale ja hea raamatu puhul on põnev see, et sa võid seda lugeda mitu korda ja iga kord sa leiad sealt midagi uut. See näitab tegelikult taset. Et ma olen proovinud lugeda oma mingid raamatud, mida ma lapsepõlves lugesin, nüüd põhimõtteliselt. Ja siis mõne puhul ikkagi kehitan õlga, viskan nurka ja siis teise raamatu loed läbi ja saad jällegi elamuse.
jah, selliseid raamatuid on tegelikult palju, mis kunagi olid meil võib-olla üsna noorena olid mingis kohustuslikus kirjanduses, aga tegelikult need on niisuguses, ma ei tea, lihtsas vormis esitatud süvafilosoofilised nagu raamatud, mingid väiksed printsid ja mis iganes seal, neid näiteid on palju. On ju. Ja, muideks see Väike prints on mu vastusoovide nimekirjas. Et ma arvan ka, et teatud kirjandus meile, mis meile nagu lauale pannakse juurkirjandusena, et tegelikult see keskkooli laps ei võta selle sisu vastu. Ja mina keskkooli tasandil olin ikkagi väga laisk lugeja, et mu teadlik lugemine on pigem nüüd saanud hoo juurde, et lapsepõlves otsisid seda lusti ja seiklust raamatutest, nüüd otsid seda kihilisust ja sügavamat mõtet. Ja väga ilusti on ju Andrus Kivirähk öelnud, et mida rohkem ta Lutsu loeb, seda traagilisem see raamat tundub ja mida rohkem ta Tammsaaret loeb, seda suurem komöödia see on. Et eri tase ja Kivirähk isenest on, ma olen teda vähe lugenud, aga kui ma poes võtan mis iganes tema raamatu kätte, mis iganes suvalise koha pealt, siis see kohe haarab mind ja ma imetlen tema oskust öelda nii vähe ja samas nii palju, et ta oskab jätta väga palju ruumi lugejale. Et just nimelt see, kuidas sa kirjutad, et ma olen pigem ka seda meelt, et suuresti me räägime samadest asjadest, aga see, kuidas sa räägid, on väga oluline. Ja tuleb jätta lugejale ruumi, siis ta paneb sinna oma nii-öelda nägemusega sisse ja naudib selle võrra rohkem. Et kes väga tihkelt kõik ette-taha ette ütleb, siis see nagu muutub igavaks, just nimelt igavaks. Jah, see on mingisugune siuke omaette kirjandus, mingi pornofetiš, et kui lugeda mingit selle Jumalaema kiriku mingit kirjeldust, mis on 20 lehekülge kirjeldust, on ju ruumi kirjeldust ja nii-öelda hoone kirjeldust, et siis peab olema ikka süvahuviline, et selle nagu läbi sealt ammustada, on ju. Aga sellega ma olen nõus, seda ma olen mitu korda seda näidet siin toonud ka, et ütleme, kui kirjaniku peale mõelda ja sellise keele lihvimise peale ja keele kasutamise peale, siis on ka tihti on kõige parem, kõige lihtsam on võrrelda seda algajate kokkadega, on ju, et kui sa teed mingit sööki, siis kokk õpib mingit trikke asju, on ju, siis ta tahab sinna taldrikule nagu panna tohutud mingid maitsed ja mingi kõik ülipeened trikid ja asjad ja sellest saab selline virvarr, on ju. Aga siis, kui see kokk saab nii-öelda profiks, siis ta läheb tagasi lihtsuse juurde. Lõpuks on ikkagi ainult sool, pipar ja lihtsalt see tooraine või see valmistamisviis või selline, et kirjanikega on ka tihti peale, või see lause ei pea olema ülikeerukas, keerukates sõnadega, asjadega, aga seda on tunda, kui see inimene on kirjutanud palju lauseid ja ta oskab lihtsalt seda teha ja kaasa haaravalt niimoodi, et see paneb mõtlema ja võib-olla see sama, mis sa ütledki, et seal on nagu ruumi on vahel või sükest hingamisruumi, aga see ei ole nagu, tundub küll, et lihtlaused, lühikesed laused, väga lihtsalt asjad öeldud, aga tegelikult see ei ole nagu, et päris nii lihtne. Ja, et kõige raskem on keerulist asja öelda lihtsalt. Ja ma siin targutan, aga ma annan talle aru, et saada selliseks tõesti ikkagi heaks kirjanikuks ja mina ainult kirjutan vahepeal, et see nõuab ikkagi pikka arenguteed. Et tõsi, mõnel tuleb see lihtsamalt, aga lõppeks öeldakse, et kirjutama õpib ainult kirjutades. Ja kirjanikud ütlevad, et tuleb süsteemselt lihtsalt iga päev istuda maha ja kirjutada. Ja enamuse peaksid sellest minema viskama. Aga niimoodi sa saad paremaks, et see on see kill your darling. Et ma nägin selle raamatuga ka vaeva ja mu ego vaevles, sest ma ju kirjutasin kohe fantastilise raamatu. Ja siis tuli hakata lõikama. Aga kuna seda kohe ei võetudki kiiduavalduste saatel teatud ringkondades vastu, siis mul oli aega seda kõpitseda ja lõpuks ma olen seda kõpitsenud nii-öelda 4 ringi ja iga eelneva versiooni ma nüüd häbenen. Ja ma arvan, et ka seda raamatut saaks veel
kohendada ja nii edasi, aga ja loomulikult saaks, aga kuskil tuleb millalgi punkt panna, et ta nagu sa nagu kasvad sellest lõpuks välja, et sa oled lõpuks saanud vähemalt ise ära öelda, mis sa tahtsid öelda ja tuleb minna edasi. Jah, selles mõttes, et kellegagi me ka just rääkisime, et raamatu väljaandmine ja sellest hiljem rääkimine on üleüldse kirjaniku enda jaoks huvitav protsess, sest kirjaniku enda jaoks on see vanad uudised, sest vahele tuleb mingisugused praktilised asjad, et see läheb mingisuguse toimetaja kätte ja siis on veel trükkimine ja nii edasi. Ja lõpuks, kui ta välja tuleb, siis saavad alles teised sellest teadlikuks ja siis hakkad sellest ise rääkima, aga sinu jaoks oled kõik selle nagu protsessi asja tegelikult läbi elanud juba võib-olla mõnikord isegi aasta-2 tagasi, kuni see lõpuks nagu välja tuleb. Ja siis mõtlesingi, et tihtipeale sa näed inimesi, kes teevad mingit promotuuri või käivad igal pool rääkimas raamatust, et siis sa näed, et tegelikult on niisugune tülpinud nägu ees, jälle ma räägin sellest vanast asjast. Et jah. Aga jah, kirjanikuks kasvamine on jah selles mõttes huvitav asi, et see on, kui sa enne ütlesid, et ilukirjandus on võib-olla kõige raskem väljakutse, siis ma mõtlesin ka kohe, kui sa noorena oled koolis ja sul on kirjandi teemad, sul on ette kirjutatud teemad, siis võib-olla kõige raskem teema ongi vaba teema, kirjuta millest tahad. Mõtle ise välja, see on täiesti tühi leht, et kergem on jah, ma ei tea, kas vastata mingile küsimusele või mingisugust arutleda mingi teema üle, et kui sa ise kas või paned paika selle teema endale, aga siis see ilukirjandus on jah täiesti tühi leht, et loo nüüd maailm, loo sinna tegelased ja mõtle välja, mis nad teevad ja põhipoint on võib-olla tõesti, et me kirjutame enam-vähem paari sukest lugu läbi ajaloo kogu aeg nagu ümber, aga ikka on põnev lugeda, kuidas igaüks ju esitleb kuidagi läbi oma vaatevinkli seda oma mätta otsast. Jah, et ma olen lugenud mõnda raamatut, mis täitsa tekitab sellise äratundmise ärevus, erutuslained üle keha. Et see on nii vingelt öeldud. Ja kui hakkad mõtlema, mis ta siis ütles, et jah, me kõik teame seda, aga just nimelt kuidas on seda öeldud. Et üks raamat, mis mulle äärmiselt meeldis, oli, ma arvan, selle pealkirjal, kui me käisime hobuse vargil. Et fantastiline tõlge järelikult, jah. Nii et müts maha, jah. Ja üldse kunstis mulle tundub, et see ütlemine või asi, keegi kunagi rääkis maalikunsti kohta, et mida inimene hakkab pildilt otsima, et need on, või hea kunst on selline, mis tekitab kohe mingi assotsiatsiooni on ju, ja see võib olla ükskõik kui abstraktne, et kui sul on mingisugune suur plätserdus, siis inimene hakkab sealt otsima mingisuguseid kujundeid, mis ta ära tunneb, et ma leidsin siit mingi kolmnurga on ju. Ja siis hea kunst nagu seob selle vana assotsiatsiooni nagu mingi uue ideega. Selle kohta on Mart Sander kritiseerinud Eesti haridussüsteemi, öeldes, et me ei õpeta kristlust, aga Euroopa kunst, nii-öelda maalikunst, aga ka arhitektuur ja kõik on tegelikult pärit suuresti kristlusest ja tänapäeva tarbija ei mõista seda. Ja see ei tekita nendes enam assotsiatsioone. Et sellist õpet ja teadmust on ka ikkagi vaja. Ja siis loomulikult minnes muuseumisse, mis on kunsti täis, siis sa võid teisel tunnil seista mingi üli kuulsa ja sisuka maalies, aga sa oled nii tülpinud sellest, et sa vaatad seda, kehitad õlgu ja marsid minema. Et kunsti tuleb tarbida mõõdukalt. Et see nii-öelda mõju, et see kõnetaks sind, et üleküllastus inimene lihtsalt sulgeb ennast. Ja sama seis on kirjandusega ka, et kindlasti kõik, kes loevad, tunnevad ära selle tunde, kui sa loed raamatut ja mingi hetk sa loed seda, aga sa mõtled omi mõtteid ja siis sa järsku märkad, et ma viimasest leheküljest, ma tegelikult ei mäleta mitte midagi, mis ma lugesin, kuigi sa oled nagu lugenud, aga see läheb mingisugusele autopiloodile järsku ja siis sul on hoopis mõtted, mis sa homme tegema pead või midagi ja siis sa järsku nagu ärkad ja siis pead lehe tagasi keerama. Jah, et kui ongi tekst on liiga sisulihe, et sisuliselt, et tegelikult peaks peale iga 4 lause
järel pausi tegema, et on nii sisutihe, siis lähebki mõte rändama ja sa ei suuda lihtsalt seda kõike vastu võtta. Aga võib-olla oleks pidanud seda siis natukene hõredamalt kirjutama, aga on nagu on. Jah, selles mõttes, et kõigil on ju oma koht, et võib ju vahepeal võiks ju lugeda mingit filosoofiat ka, kus sul ongi, et sa pead iga 4 lause tagant, et korra pausi ja mõtled, mis see siis nüüd tähendas, mis ma lugesin, on ju. Ja mõnikord tahaks sellist lugu, mis lihtsalt paneb sind niimoodi lehti pöörama ja tõmbab endasse, on ju. Ja ma olen nõus, et ega ma ei kritiseeri seda ajaviite kirjandust, et eriti hea on, kui see on meelelahutuslik ja siis õpetuslik, et huumor tegelikult on fantastiline selles osas. Et ta on ju meelelahutuslik, aga hea nali alati on ka õpetav. Ja võib-olla stand-up comedy võiks olla üks midagi sellist, et jällegi kakanaljad pole päris see, aga väga tihti on nendes naljades sügavam mõte sees, et see on mõnus raputus, et ühelt poolt sa naerad ja saad aru, et pagan, see on väga tabav elu nüanss, mida välja toodi ja mul praegu tuleb meelde, et nõukaajal oli see nii-öelda läbi satiiri väljendati, eks meil oli ju see ridade vahelt lugemine, aga öeldi ka natukene otsesemalt, et oli selline huvitav võrdlus, et kuidas elu pakub meile ilusaid võrdlusi, et meresinine, või tähendab, et sinine meri on meresinine, roosa beebi on beebiroosa, kõlab väga hästi, kaubahall on hallkaup, eks ole, et väga hea terav torge nõukaaja majandusele. Et huumor, mis niimoodi võib-olla pisut sarkastiliselt ikkagi süsteemi torgib, on igati tervitatav ja paneb mõtlema. Jah, stand-upis on kindlasti selliseid oskuslikke meistreid, kes ütlevad läbi nalja midagi suuremat ja kuidagi väga vabalt väljendavad seda, sest kõik on ju nali ja mitte miski ei ole nagu tõsi, on ju. Aga see ütlus mulle ka jubedalt meeldib, et igas naljas või kui ta on naljakas, siis ongi ikkagi terake tõtt ka, et on nagu siuke piiri peal, et kas sa just ütlesid seda ja siis kui mõtlema, tegelikult nii on. Eriti kui ta veel torkab, eks ole, et inimene tunneb, et teda torgati. Järelikult on tõetera sees. Ja see ongi see äratundmisrõõm või see, et sa tunned nii-öelda ise ennast ära kellegi teise, ma ei tea, kas sõnastuses, loomingus või kuidas iganes on ju. Aga räägi, kaua sa kirjutasid üldse seda raamatut? Ütleme siis koos nende parandustega ja asjadega, et kaua aega võttis? Ja ma arvan, et ma kirjutasin esimese, mitte ei arva, ei tean, et ma kirjutasin esimese versiooni valmis 2,5 kuuga ja see oli väga süsteemne. Ma tulin õhtul kodu, läksin eraldi ruumi ja kirjutasin peatükki valmis. Ja siis läksin veel, lugesin selle oma abikaasal ka ette, nii et see tuli ka juurde. Nii kui valmis kirjutasid, nii lugesid ette? No läksin ja nõudsin abikaasa, Kaidi, katkesta kõik tegevused, nüüd on lugemisaeg. Et ma olin nii uhke selle üle, eks ole, ja vajasin seda tagasisidet ja loomulikult tema andis mulle alati positiivse tagasiside, nii et see oli väga hea. 2,5 kuud. Ja siis ma hakkasin seda täiendama ja ma arvan, et nüüd lisandus sellele aasta otsa. Sest sa ei saa seda täiendada kohe, vaid kõigepealt ta vajab ikkagi settimust ja pausi, et sa pead seda lugema nii-öelda justkui võõralt uuesti. Et kui sa kohe peale kirjutamist loed, siis tegelikult sa ei loe seda, et isegi trükivigadest jooksed üle enam ei märka neid asju. Nii et olid sellised võib-olla paarikuulised pausid sees, kui ma siis jälle võtsin ette ja kirjutasin ümber ja siis jälle paus ja siis jälle kirjutad ümber. Ja siis ta vahepeal kasvas mul oluliselt pikemaks ja viimane ring, siis ma hakkasin ta maha võtma jällegi lõikama maha. Et kokku läks, võiks öelda mingi 1,5 aastat siis jah. Et selle kohta on jah öeldud, et õige kirjutamine algab toimetamisega. Jah, see on tõesti tihtipeale kõige olulisem osa sealt, sest muidugi jah, kirjutajaid on ka väga-väga erinevaid, aga üldiselt inimesel tekib mingi
võib tekkida suht kergesti vooseisund, on ju, millest sa rääkisid ka teises raamatus, aga et siuke teatav isegi grafomaania, et sul lihtsalt tuleb ja tuleb ja tuleb, on ju. Aga kõik see on nii-öelda kirjanduslik okse, mida peab siis pärast nagu koristama. Ja vooseisund on väga põnev asi, et just nimelt ma ise uurisin seda selle sõdalasfilosoofia valdkonnas, ja me kõik teame, et väiksed lapsed kaotavad nii-öelda ajataju. Aga ma järsku sain aru, et mina vist kogesin lisaks vootunnet kartuli koorimisel. Et mitte kohe, selles see trikk ongi, et voog saaks tekkida, peab olema teatud oskustase, et algajal ei saa tekkida voogu. Ja kartuli koorimine oli üsna ebameeldiv tegevus, käed krambistuvad ja nii edasi. Aga kuna ma pidin neid kartuleid koorima, siis mingil perioodil või peale mingit aega järsku ma koorsin kartuli niimoodi, et kadus ära ajatunne ja siis ema röögatas, et kas sa külale koorid neid kartuleid või lõpeta ära. Kelder tühi juba kartulist. et see voog on põnev, ma ei tea, kas seda õpetatakse päriselt ka, et vootunnet põhimõtteliselt ju saab tekitada. Aga veel kord, et see eeldab ikkagi kõigepealt teatud oskustaset ja miks on voog kasulik, et sealt tuleb see sõna isetus tegelikult, et voos kaob kõhklus ja kahtlus, sest muretsemine röövib ajuenergiat ja see omakorda ei lase sooritada perfektset tegu. Nii et voog on täielik samastumine teoga, kus kogu su nii-öelda ressurss keskendub ainult teole endale ilma kõhklusteta, kahtlusteta. Ja põnev on seejuures see, et see ei ole automaatika pärast, vaid see on ikkagi dünaamika, sest et sa reageerid olukordadele. Nii et korvpallis ma toon näiteid, kui meeskond on õppinud mingi kombinatsiooni ära ja mängujuht teab, et ta peab tegema söödu sellele inimesele. Ja suures mänguhoos, vooseisundis, kui ta teeb selle söödu momendil, kui tegelikult vastane katab seda meest, siis tegelikult see on pime automaatika, et ta tegelikult ei olnud voos, vaid ta oli automaatikas. Aga vooseisundis ta näeb ja adub, et see mees on kinni ja ta muudab käigult oma nii-öelda mängulahendit. Jah, kindlasti tekib siuke asi ka liikluses sõites, eriti ja kui sa sõidad, on ju ühte kindlat teed, mida sa oled palju kordi sõitnud ja selles mõttes, et liiklus on ju iga päev erinev, on ju, aga sa reageerid liiklusolukordadele kõigele, aga samas jõuad tööle kohale või märkad, et oota, kuidas ma siia kohale jõudsin, et sa oled kuidagi, ma olen ise nimetanud seda automaatpiloodiks, on ju, aga selles mõttes ta on jah dünaamiline, et sa ikkagi sa sõidad kohale ja see ei ole, sa pead reageerima olukordadele, mis tekivad. Ja mul nõus jah, aga seal on mingi õhkõrn joon kuskil, et see automaatika, autopiloot, ma selle päris vooseisundiks ei nimeta, et see on tegelikult ohtlik, et puhas automaatpiloot on väga ohtlik tegelikult, et ma olen ise niimoodi relva käsitlenud, et oleks võib-olla endal pea otsast lasknud, sest ma lülitasin automaatrežiimile. Et tegelikult rääkides sõdalasfilosoofiast, kus ühelt poolt sa pead olema nii-öelda lõppeks vooseisundis, et anda endast oma parim, ei tohi sa olla autopiloodil. Sa pead nagu teadvustama. Ja see on selline põnev moment, kus sa pead suutma nii-öelda manipuleerida alateadvuse ja teadvusliku tegevuse omavahelist dünaamikat. Ja see ei ole kerge. Et jällegi, et ega nii-öelda võitluskunstide mõistes ei saa musta töö omanikuks paariaastase treeninguga. Et see on kehapraktika, see on meelepraktika, ja siis ma lisangi juurde, et see on ka vaimupraktika.
jah, seda ma ei olegi nagu mõelnud sõnale dünaamika seoses sellega, aga see on väga hea asi, et just näiteks jah, et kui on erinevad võitluskunstid või mingid sportmängud ja asjad, et ta on jah selles mõttes, et mulle tundub see vooseisund, et no hästi paljusid spordialasid kirjeldatakse, et see on, need on põhimõtteliselt väiksed otsused, mida sa võtad vastu hästi-hästi lühikese aja jooksul on ju, et kuhu sa söödad või kuhu sa lööd või mis iganes on ju. Ja selles mõttes, et vooseisundis ja tundub, et see aeg on nagu põhimõtteliselt samal ajal, kui sa teed, samal ajal sa just seda otsustasid, et on hästi-hästi väikseks läheb see aeg ja siis igasugune mõtlemine kaob ära, sa saadki nagu vabalt olla on ju. Ja MMA-d vaadates on ka aru saada, nüüd kui ma mõtlen, et on mingid väga kogenud võitlejad, kes ei ole üldse vooseisundis ja ongi automaatika peal, aga sa näed, et nad on krampis, nad teevad neid liigutusi, mis tulevad neile iseenesest, aga siis on mingid hästi sellised dünaamilised ja jalgpallis samamoodi, et vahepeal ise ma kunagi jalgpalliga mängisin, et tekib isegi siuke seisund, et sa justkui sa teed hästi kiiresti mingeid asju ja sul isegi natuke tekib selline asi, et sina ise oled nagu ära astunud sealt kõrvalt või sa nagu kuidagi natuke näed isegi väljast poolt seda, et mis sa teed, samas sa ise kõike seda teed, et see on ja siuke maagiline seisund isegi. Ja, et kui sa püüad seda teha, siis sa ütlesid hästi, et sa oled krampis, aga sa nagu muutud teoks ja selles suhtes sa näed natuke võib-olla tõesti seda nagu kõrvalt, et see ei ole nagu ette planeerimine, aga samas sa reageerid lausa ennetavalt, et see on väga, väga huvitav fenomen iseenesest ja see töötab, jah. Ja see on väga erinevate asjadega võib seda seisundit saavutada, on ju, et on mingid teised, ma ei tea, kunagi ma joonistasin mandalaid hästi palju ja see, ma ei tea, kas see nagu vooseisund on, aga see viis mind täiesti mingisugusesse meditatiivsesse seisundisse, et siuke põhimõtteliselt ühte mustrit joonistad, siuke hästi monotoonne või repetitiivne tegevus on ju, aga see viis seisundisse, kus ma enam nagu selle mustri peale otseselt ei mõelnud või teadlikult ei teinud seda on ju, aga pea oli ikkagi justkui nagu tühi täiesti, et mingi ka õnnis seisund oli. Ja meditatiivne seisund kindlasti ma olen nõus ja, ja õnnis ka, sest et lõpuks see on väga hea lõõgastus. Et nii-öelda lääne meditsiin hakkab seda nii-öelda tunnistama ja avastama, et oli aeg, kui see oli kõik alternatiiv meditsiin, samal ajal kui lääne meditsiin ravis teatud haigusi musta kassi kusega. Aga meditatsioon oli alternatiivmeditsiin. See on hea võrdlus. Jah, selles mõttes, et kunagi ma avastasin ka siukse asja, kuidas võib-olla erinevad meeled hakkavad tööle, et üks asi, mis mul oli mingid loenguid kuulates, oli see, et paljud on kindlasti mingi vihiku kuhugi kiritseldanud mingit täiesti suvalisest seosetut mustrit, on ju. Aga siis ma avastasin, et kui mul käsi nagu teeb seda mustrit, mul on kuulmine on kuidagi palju erksam, et mul on palju lihtsam kuulata versus siis see, kui ma nagu püüan pingsalt jälgida seda õppejõudu ja nagu nii-öelda püüangi kohal olla ja proovida, ja siis ma ei tea, siis mul tuli uni peale tavaliselt. Et ma olen ennast kõigutanud, jah, et tulebki uni peale, aga väikse keha kõigutamisega saad nagu mingi erksus tagasi ja suudad nagu keskenduda paremini. Ja siis aastaid tagasi, siis Riigikaitseakadeemias, siis see ei ole nüüd küll seotud meditatsiooni ega vooseisundiga, aga une võitmiseks ma avastasin põnev asja, ma hakkasin vasaku käega kirjutama, et muidu ma olen paremakäeline. Hakkasin kirjutama vasaku käega oma konspekti nii-öelda peegelpildis. Ja see kuna see oli uus ülesanne ajule ja see oli väljakutse, siis see kuidagi fokusseeris ja koondas ressursid jälle, nii et ma suutsin kuulata ja oli põnev ennast arendada samal ajal ka kehaliselt. Ja nüüd oskad vasaku käega kirjutada? Jah, ma teen, seda raamatut ma ositi kirjutasin nii-öelda oma märkmikesse ja vasaku käega. Ja selle pluss on see, et kõrval seis ei näe, mida ma ei saa aru, mida ma kirjutan.
nii kole käekiri. ja just. Aga vähemalt ise oskad lugeda, siis on hea. Ja märkmikutesse kirjutamisega muidugi raamatu kirjutamise ajal on ka, et ilmselt sa said seda ise ka tunda, et mingisugusel suvalisel momendil tuleb mingi jube hea mõte, aga kui seda mõtet kirja ei pane, siis see mõte on ka nagu sama kerge kaduma. See oli siis, kui ma nii-öelda otsustasin, et nüüd ma teen luuleraamatu. Siis need luuleread ja mõtted ründasid mind ööpäev läbi. Ja täpselt oligi nii, et mul tekkis liiklusohtlik olukord, sest ma teadsin, et kui ma seda kirja ei pane, kaob ära. Nii et keset liiklust hüppas mõte ja ma pean seda kirja saama. Ja see oli ohtlik märkmiku kasutamine, et diktafon vahepeal on vajalik. Aga öösel, mul oli märkmik kõrval, täpselt nii oligi. Öösel ärkasid üles, pidid kirja panema. Ja oli küll neid momente, kui geniaalne mõte tuli pähe ja see oli nii ilmne, et ma olin kindel, et hommikul mäletan ja lihtsalt mäletasin seda, et oli mõte, aga sisu enam ei mäletan. Et jällegi nad ütlevad kirjutamise kohta niimoodi, et sa ei peaks sõltuma sellest, kui vaim tuleb peale. Siis sa, vaata, kas sina juhid põhimõtteid või põhimõtteid juhivad sind. Et kirjutamisega samamoodi, et kui sa sõltud ainult sellest, et vaim tuleb peale, siis see ei ole võib-olla kõige parem, et teinekord tasub vaim ise peale kutsuda. Ja niimoodi nagu oma tööd teha. Aga märkmik on mul ka praegu olemas ja mõnikord rahvas vaatab, et on nagu mingisugune koosolek, et küll Enno teeb nagu suuri märkmeid sellest kuulab tähelepanelikult, aga ma tunnistan, et mul on hoopis mõtted, hoopis teised mõtted tulevad üles ja kiirelt krivad selle üles. Jah, selles mõttes, ma ei tea, kas sa oled lugenud üks hästi hea Stephen Kingi raamat on, ma ei tea, kas see on eesti keeles ka, aga On Writing, selline lühike raamat, kus ta siis räägibki enda kirjutamisprotsessist. Ja temal on see sama mõte, et ta järjepidevalt pühendab lihtsalt iga päev vist 4 tundi oma päevast kirjutamisele. Ja selles mõttes et nagu oodata mingit heureka momenti ei ole otseselt mõtet ja igaüks, sa ütlesid ka enne, et on öeldud, et kirjutama saab õppida ainult kirjutades. Et see seisund on siuke, ütleme, positiivne spiraal, mis läheb ülespoole, et kui sa nagu sisened sinna maailma, siis tegelikult tekib tõesti sul nagu hakkab üle voolama neid ideid ja mõtteid ja kõik, et selle tihtipeale ju igasugused autorid ja kirjanikud ütlevad ka, et nad hakkasid kirjutama ja võib-olla kõlab alguses imelikult, et ega ma ise ka ei tea, mis see tegelane mul tegema hakkab, aga see hakkab niimoodi, et sa sisened ja mingisugusesse maailma, mida rohkem sa sellega tegeled, seda rohkem see annab sulle tagasi ja siis sa saad jälle sellega tegeleda ja tekib siuke nii-öelda spiraal. Ja ma ei ole raamatut lugenud, aga ma olen vaatanud neid videoklippe YouTube'is on äge, ma ütlen, fantastiline enese arendamise võimalus YouTube'is on väga, väga häid videosid. Aga 98% on rämps, eks ole, lihtsalt tuleb see 2% üles leida. Stephen King on selles põnev, et just nimelt, ta ei plaani ette, mis loos saab ja mingis klipis ta rääkis, et tal oli fantastiline lugu, väga haarav, kõik ta ise kirjutas seda niimoodi käigult, et lennujaamas midagi siis põnevat on toimumas ja siis lõpuks see kõik tegevus koondus meeste tualettruumi ja nüüd ta pidi selle nii-öelda raamatu nurka viskama, sest et ei tulnud enam mõtet, et mis see tualettruumis siis sai. Ja teisalt on olemas kirjanikud, kes kirjutavad süžee ette. Ma arvan, et minust Urmas Vadi vist rääkis sellest, et tema nii-öelda kirjutas sellise süžee ette või ma ei tea, võib-olla süžee kõlab liiga palju, aga kondikava ette, et selles peatükis on see ja nii edasi ja kuidas see lõppu viib. Et minul selle raamatuga, kuna siin tuleb tunnistada, et iga autor paneb ennast sisse, eriti alguses vist, et kuna siin on ikkagi mu väga palju isiklikke mõtteid ja kogemusi, siis oli mul mingisugune selline arusaam olemas. Aga kui ma kirjutasin, siis ma avastasin ise ka, et niimoodi tuli välja, see kutt tegi hoopis seda.
et see oli väga põnev. Mina ka kirjutasin niimoodi just, et mõte lihtsalt voogas ja kirjutamise ajal imestasid, et hoopis niimoodi läks see kord. Et see oli väga põnev avastusretk ja tekkisid kirjutamise ajal mingid seosed, mida nii-öelda panid sisse. Aga ma tean ka ise isiklikult ühte sõjaväelisest kirjutajat, kes väga põhjalikult teeb Matrixi ja siis kirjutab kõik ette ära, mis hakkab sündima ja siis nii-öelda paneb sellele kondile liha peale. Jah, no selles mõttes kirjutatakse erinevalt, aga see protsess on ikkagi nagu ära tuntav paljudel, et just see nii-öelda loomisprotsess ongi, et see juhtub samal ajal, kui sa seda kirjutad enam-vähem on ju, et kuigi võib-olla sul on isegi skelett olemas, aga sul ei ole ju sa ei pane nagu sõnastust, sa hakkad kirja panema siis, kui sa kirjutad. Jah, nõus. Jah. No lõpetuseks, Enno, kas sa nüüd kavatsed sõjaväekarjääri jätta selja taha ja hakata kolida Lõuna-Prantsusmaale ja hakata kirjutajaks? Väga põnev on nagu tunnistada, kuidas kunagised kirjanikud käisid, eks ole, kuskil mööda Euroopat ringi ja siis kuskil kohvikunurgas kirjutasid. Ei, ma ei ole sellist suundumust võtnud. Et praegu võib-olla ütleme niimoodi, aga ma annan endale aru, et Eesti kaitseväes kindralite eluiga on lühike, et erinevatel põhjustel, muuhulgas ka objektiivsetel põhjustel täna, et eks ma olen lõpusirgel ja oma teenistuses ma niimoodi ikkagi arvan, aga ootame pakkumisi. Aga ma ei usu, et ma kirjutamisega täna leiba hakkan lauale tooma. Aga ma kindlasti tahan kirjutada edasi, sest et see on nagu enese arengus ja arenguks mina olen avastanud väga, väga äge ja tõhus vahend. Aitäh sulle ja raamat siis läheb loosi. Teeme nii, aitäh sulle, Taavet, oli mõnus vestlus. Eesti Esu. Saadet toetab Boost Casino.